it's also not technically possible for us to end load shedding by the end of the calendar year 2023. Umphathiswa ojongene nombane uGqirha Kgosientso Ramokgopa uthi ubusika buza kuba nzima njengoko iziko eliphethe umbane lingakwazi ukumelana nenani labantu abafuna umbane kweli, kwaye uthi ngelishwa ingxaki kacimi-cimi ayizukuphela kulonyaka. Whoever did this to my daughter, I'm deeply in pain. Lufuna impendulo usapho lwentwazana ya-KwaDukuza kwiphondo laKwaZulu-Natal nedutyulwe yasweleka. Kwezemidlalo, iqela leMamelodi Sundowns liqobisana neqela iCR Belouizdad kumdlalo weCAF Champions League ngentsimbi ye-9 ngokuhlwanje. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientso Ramokgopa uvumile kwaye waphikisana neengxelo zangaphambili zeqela le-ANC zokuba ingxaki kacimi-cimi wombane kweli iza kuba iphelile xa kuphela unyaka. NgoJanuwari walo nyaka, usosiba jikelele we-ANC Mnumzana Fikile Mbalula ngomnye weenkokheli zeli qela ezathembisa ukuba ngoDisemba walo nyaka ingxaki kacimi-cimi wombane iza kube iphelile kweli. Akukapheli nenyanga ezinhlanu unyaka uqalile, kodwa iinkokheli zeqela le-ANC sele ziphikisana ngomba wengxaki kacimi-cimi wombane kweli. Namhlanje umphathiswa ojongene nombane kweli uGqirha Kgosientso Ramokgopa uvakalise ukuba akukwazeki ukuphelisa ucimi-cimi wombane kulonyaka. I would want to sit here and say to the country that load shedding will end tomorrow. Unfortunately, it's not possible. And it's also not technically possible for us to end load shedding by the end of the calendar year 2023. Loka Ramokgopa uthi bagxeleshe ukwangeza iimegawatts eziyi-12,000 kwezinyanga ezintandathu kuya kwezili-18 zizayo. On the bid windows, we say by May of this year, so essentially next month, we're opening bid window 7, but that bid window 7 must be allocated in areas where there's existing grid capacity. Umphathiswa ukwaqinisekise abemi beli ukuba azinasihlahla iingxelo zokuba eli likwisigaba sesibhozo sikacimi-cimi wombane. We had not reached stage 8. Stage 8, 4 interruptions of supply, each for 4 hours, giving you 16 hours in a 32-hour cycle. So no. Ukanti usihlalo wekomiti ye-ANC ejongene nenguqu kuqoqosho unkosikazi Mamuloko Kubayi uthi umongameli Cyril Ramaphosa nguye oza kuphendula wayena msebenzi wesebe lezombane nanjengoko inguye onamagunya okwenza njalo. Lufuna impendulo usapho lwentwazana ya-KwaDukuza kwiphondo laKwaZulu-Natal edutyulwe yabulawa ngolwesine indoda engaziwayo. uRithabile Mashile udutyulwe endleleni egodukayo evele esikolweni indoda engaziwayo kwinto ebonakala ngathi biliyelenqe. Usapho lwakhe luthi luzakuxoliswa kukubanjwa kombulali. Uxhelekile emphefumlweni umakazi kaRithabile Mashile obeneminyaka 17 odutyulwe wabulawa indoda engaziwayo ngolwesine. Kudizwe ukuba le ntwazana ibisendleleni egodukayo ivela esikolweni ngethuba isehlelwa lelishwangusha. I will miss her a lot. Whoever did this to my daughter, I'm deeply in pain because of that. But I will always miss her. Even her misbehavior and everything, I do miss her because she was the only young girl in the house. Usapho likaRithabile luthi eyona nto iza kubapholisa elinxeba kukubanjwa kombulali. We wish that one day, in order to get a closure, the culprits must be caught. Ukanti nguqhelekile ukudutyulwa kubulawa abantu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Umphathiswa wamapolisa uthi eliphondo lijike lalithafa loxa impindezelo abangakweyikiyo ukubulala abanye abantu. Abalali buhlayo abahlali baseSoweto emva kokugetyengwa kwamakhwenkwana amabini ngolwesine nawayexelwe njengadukileyo ze afunyanwa esuswa amalungu omzimba. Amagqirha akholelwa kwelokuba amalungu omzimba abantwana asetyenziselwa ukwenza amayeza.
Amaqela ezopolitiko ahambele iintsapho zamakhwenkwana abulewe ngokungenalusini eWhite City eSoweto. Umbutho wamanina weqela le-IFP ufike kula makhaya ukuza kugxwala emswaneni. We are urging the law enforcement to actually make sure that such incidents don't ever occur again. Ngelixa amagqirha ekholelwa ukuba amalungu omzimba abantwana asetyenziselwa ukwenza ubugqi bokuzisa ubutyebi namandla kwabo babulala abantwana. Mabathatha isandla, for instance. Isandla is something that is going to be using for a business, whereby it needs to be working because we use our hands to work. So inyawo, impumulo, amehlo, private parts. So they all have a different point yokusebenza. Ecacisa ngezizathu zokubulawa ngokukhethekileyo abantwana abangamakhwenkwe, umnumzana uMulato Mutshweneng oqeqeshela ukuba ligqirha uthe abantwana abangamakhwenkwe badalelwe ukusebenza. Boys are pure souls and basesebancane, and they want something that is clean. So they are innocent kids abane the power to work. Iintsapho zamaxhoba zithi akukabikho mkhondo abawufumeneyo namapolisa athule yaye ngoku bafuna ukumisela ingqondo ekufihleni abantwana babo. Ndinguzola Shalwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa eSoweto. Badikwe yokosa abahlali belali iDinokane eMntla-Ntshona ziivenkile abathi zibathengisela ukutya okuphelelwe lixesha bakwatyhola nabasemagunyeni ngorhuqa inyawo uqobisana nalo mkhwa. With hot water. It doesn't entirely melt, like it's just... Yeah, it just spreads up like that. Look, I can still pick it up. Abahlali bakhala ngokuba impilo zabo zisemngciphekweni ngelithi bathengiselwa iimveliso zokutya eseziphelelwe lixesha lokuthengiswa kwaneemveliso zomgunyathi. When you mix this margarine with water or with flour, it clumps up. So this margarine is highly poisonous to an infant that's about between 12 months and 24 months. And another experience that I've had is with pads, sanitary pads. You know, they packaged in an authentic looking packaging, but the product inside is very inferior. Bakwathi izikhalazo zabo kwabasemagunyeni malunga noku aziselwa ngqalelo. These officials, what they are doing to us, they are always promising us something that they never commit to respond to it. They will tell you that they will attend to that matter and it will take forever. Ukanti bayakhuthazwa abantu ukuba baziqwalaselise iimveliso zokutya ngaphambi kokuba bazisebenzise. Masicaphule kumaqonga ethu onxibelelwano ukuba abantu baphefumle njani kwintetho yomphathiswa wombane uGqirha Kgosientso Ramokgopa nalapha egalele amanzi into yokuba ucimi-cimi uyakuphela kulonyaka. Yena uyaza masingamblame kodwa ke ucimi-cimi siyafuna uba uphele completely sanele i-load shedding ngoku. Kutheni bangazizameli isola fanele nxa bengazi ulungisa i-generators? Fanele umuntu abaphosa abone ukuthi shuthi uhlulekile ungqongqoshe wagesi akazame enye indlela ngoba le shuthi ifeyilile. Ndicinga uba ke nyani masizilungiselele uba sibe nenkuni ezindlini namalahle sizokwazi uba sibase phansi sipheke phansi xa umkile umbane. Abalungu abahlali kusenzima ndiseklasini kuthiwe phaya xa kusheka umzuzu ngathi mnyenje hayi umnwe mawube sowuseplagini. KuFacebook avela kolose uthi ingxaki ke lekacimi-cimi wombane i-ANC bingenongafakwa ngoba inobuqhophololo hayi kusezoba nzima shem. Nomvuzo Sinqe uthi ndoyisiwe ngurhulumente ophetheyo yuhayi inene kuseza kuba nzima. Uvuyelwa Shumi uthi sisentweni lilonke lo kaRamokgopa akasiniki nethemba loba ungaphela lo cimi-cimi. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548.
Iyayiba mandundu imeko yempilo ka-Anesipho Lukashe wasemakhanda eMpuma Koloni. Le ntombazanana iqale yahlaselwa yinto eziveze njengethambo elixinge ezinweni kanti kuqala komhlazo semlonyeni. Umdidiyeli weendaba zethu Ntsiki Noyiya nomfoti uTebuho Ntorwane batyelele le ntwazana ze basiqulunqela le ngxelo. Kunyanzeleke ukuba uAnesipho afuduselwe eAdo eGqirha ngenxa yobuzaza bemeko yakhe nangaphandle kokusondelela unyango kodwa neqhosha elingenantunja linqongophele nanjengoko utata wakhe ejongene nabantwana abahlanu uthi lo mhlaza waqala mayana. Iqale iliqhunyana encinci apha ezinyweni uthe kuye iba ngathi kukho into elapha ezinyeni like umvungula emane uyivungula laa nto emane uyivungula. Waya ekliniki kwathiwa lithambo elisentsinini. Uthi uhambile amaziko onyango emva ekhaya eMakhanda wamsa naseLivingston eGqirha kodwa iya icikideka impilo yomntwana wakhe. Kungokunje ubongoza nawuphi umsamari olungileyo onokuvula isandla abinze ngoncedo hleze inganyangeka intombi yakhe. Ndibawela mna noba lutyando noba kwabagqirha ke bangabaziyo bayabizwa abaziyo zintoni kunosikwa laa nto mhlawumbe kungabheteke kungangcono kuye. Ukanti umnumzana Majola ujongene nemiba yabantwana utyhole abezempilo ngokusina sekuqhwatyiwe. Abazali abakwazi bona uba bangadiagnosa kuba thina singaba umjongo umuntu etyebile uthi uyamdlikidla into emdlikidlayo okanye ubhityile udawo iyaphela, but amaziko empilo kuba abazali baqale kwangoJuni ukuhluma kwale nto. So ayingabo abamfeyileyo awenzile umsebenzi wabo, wafeyilwa ngulo bekumele uba uyibonile ingxaki akayibona. Kwinyanga ezayo uAnesipho uzawuqalisa inkqubo ye-chemotherapy. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eAdo eGqirha. Uadvocate Moses Khakhane unike isifundo ngobomi beqala lomzabalazo nenkokheli ye-SACP engasekhoyo umnumzana Chrisani. Lo kahani wadutyulwa wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe Don Park ngo-1993. Esi sifundo besibanjelwe eBoksburg kwiMpumarandi. Ethetha kwesi sifundo singobomi bukaChrisani, uadvocate Moses Khakhane uthethe ngenkuthazo awathi wayifumana kuhani ukuba aqhubele phambili ngemfundo yakhe. I'll read what he said because I always noted it. He said, "Comrade Moses, can you please go back to school so that you can be independent after negotiations and not depend on any comrade for your future? You don't actually know what the ANC may become when it's in power." Close quote. Usihlalo we-SACP uGqirha Blenzimande uthethe ngokubaluleka kobunkokheli ukuqobisana neengxaki ezijongene neli loMzantsi Afrika. Communists never run away from problems. That's the quality of being a communist. No communist says this problem is too much, I'm running away from it. Communists confront problems, no matter how difficult they are. That's what this period is calling for. Ukanti ibambela sodolophu laseKoruleni uNkosindiphile Xhakaza uthi kusekunintsi ekufuneka kwenziwe ukuphucula impilo zabemi beli. We owe it to Comrade Chrisani to make South Africa a better place that he envisioned. Let us continue to work for the freedom from poverty, unemployment, racism, sexism, and other form of discrimination. Uhani usaqhwatyelwa izandla njengenkokheli eyayingoyiki ngokoyikiswa neyayizinikele ukulwela amalungelo abantu beli loMzantsi Afrika. Iqoshelisiwe inkomfa entsukuntathu ebihlinzekwe yidyunivesithi Walter Sisulu eMonti eMpuma Koloni. Kule nkomfa nebizinyaswe ngabathunywa abaphume eAfrika nangaphaya kwemida yeli bekushukuxwa indlela emakuchankcathwe kuyo ukwakha ngokutsha iAfrika. Phakathi kwemiba etshisibunzi eshukuxwe ziingcaphephe eziphuma nakwiidyunivesithi zeli eziquka iFort Hare, iLimpopo, iZululand, iNelson Mandela kunye neDurban University of Technology ibingumkhombandlela wokupholisa amanxeba ngelithi
zisekho izivubeko zingcinezelo. Sithemba into okokubana sizawuza together sidibane sisonke ngendlela esinodibana ngazo sizama ucaciselana into okokubana zintoni na eziye zathathwa kuthi ngaloo mibuso yangaphambili. Abathunywa bavela kumazwe asemzini beze bephethe umphako wokuxhasa ezi ngxoxo zingokuvuselela iAfrika. I've been talking about the ways in which Coventry University and especially our Research Centre for Global Learning are partnering with colleagues at Walter Sisulu University. Ezingcali ke ezinezakhono kwiinkalo ngeenkalo zizayibhala ibe yincwadi ezawufumaneka nangolwimi lwesiXhosa yonke imiba ekuvunyelwenwe ngamxhelomnye kuyo kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwe yiNewsroom Africa. Ndinguntsiki Noyiya eMonti eMpuma Koloni. Mamelodi Sundowns ixeleshe ukuphumelela indebe ye-CAF Champions League ityeli lesibini. Sithetha nje iBrazilians ise-Algeria nalapho zakuqobisana ne-CR Belouizdad kumlenze wokuqala we-quarterfinals kumdlalo zakubanjelwa kwibala iNelson Mandela Stadium kwimizuzu engephi ukusuka ngoku. iBrazilians zityelele ompondo zihlanjiwe base-Algeria kumdlalo womlenze wokuqala we-quarterfinals zendebe ye-CAF Champions League. iSundowns iya kulo mdlalo wehlile umxakatho nanjengoko idlale ntanganye kwimidlalo emithathu edlulileyo ye-DStv Premiership neCape Town City, iSwallows FC kwakunye neGolden Arrows. Abafana besitayile baphumile nakwindebe yeNedbank emva kokubethwa siStellenbosch FC. Amakhwenkwe kaRulani kuza kufuneka anyuse ikawusi nanjengoko egqeleshe ukuphumelela le ndebe neyeyona inkulu kwibhola ekhatywayo kweli lizwekazi. Kodwa ke nangona kunjalo kuza kufuneka baqale basuse endleleni abampondo zihlanjiwe base-Algeria. Akukho lula kwaphela ukudlala namaqela kumantla eAfrika kwaye iBrazilians sukela zaphumelela le ndebe ngo-2016 kunzima ukudlula kwi-quarterfinals kwaye zibethwa ngamaqela kumantla eAfrika ngaphandle kwesizini edlulileyo nalapho zabethwa iPetro Atletico yase-Angola. uRulani kuza kufuneka akhuphe zonke intonga ezisemgqubeni awuphumelele lo mdlalo xa ngabe usenalo ithemba lokuyiphakamisa le ndebe. Unagqaza wojiwe ke kuba lo mdlalo uza kuqala kungekudala kwibala iNelson Mandela Stadium kwelase-Algeria. Thabile Makhaphela selengxankile nemozulu. Nkosi kakhulu ke Madikela ngomqulu wendaba ndibulise kuwe Mzonzunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu igama lam ke ndinguthabile uMamthembu Qhudeni wakwaMakhaphela nantsi bethuni imozulu. Sivula ke lapho laphaya eMpuma Koloni eMonti phaya eKomane ezibeleni ngama-24 ke amathumba ntaka nje ezulu phaya imini kanti eGqirha ku-26 degrees nayo usibekele kakhulu kusukela ekuseni phaya ngomso. Hlabala mgama ke sijoke mbukeli phaya eFree State eBloemfontein ngo-24 degrees nayo ucongile kakhulu phaya ngemva kwemini yangomso kwakweliphonde futhi linye phaya koSasolburg ngama-25 amafu nje angephi. Kodwa yona imeko phaya ephondweni eGauteng eJohannesburg ngama-24 lisehla kakhulu emzonzulu phaya izulu kwasekuseni phaya ngonzo kodwa ke phaya eVereeniging ngama-26. Masijongeni bethu lapha ekhaya imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngo-24 degrees nayo ucoke kamnandi kusukela ekuseni ngomso naphaya ngoRhatya isentle le meko ngokunjalo ke naphaya eMgungundlovu ngama-26 kusacwengile imbukile wam apha ekhaya. Kodwa yona imeko phaya eLimpopo koPhalaburo neziphaluka ngama-33 kusekuhle kakhulu kusukela ekuseni naphaya ngemva kwedinga kanti empulukwane ku-29 nayo semhle kakhulu kusukela ekuseni naphaya emva kwemini. Yona ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngama-33 amafu nje angephi phaya emini ngomso kanti kwale wephondo linye koSekunda ku-25 degrees omathumba ntaka mpela. Naso ke mbukeli wam apha ekhaya imeko eNorthwest eMahikeng ngama-29 ngamafu nje angephi ekuseni ngomso. Loo meko kwakhona iyafana naphaya eRustenburg ngo-30 degrees wamafu osibekele kakhulu. Hlabele mgama sijonge phaya eNorthern Cape eKimberley ngama-25 kucoke kamnandi ukusukela ekuseni phaya ngomso. Loo meko ke iyafana kwakhona naphaya eUppington ngo-28 degrees osibekele kakhulu phaya emini ngomso. Nantso ke yona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa ngeshumi nje lesithandathu leentshizane ezingephi zemvula phaya emini ngomso. Siyayiqukumbela mhlobo wam imozulu phaya ngeGeorge ngama-22 amathontsi emvula. Ndikuqundeni ngozi uMamvelase ndikuthanda kangaka xesha lemdyawuli.
kanti ungaphinde ubukele ezi ndaba ku-YouTube @indaba zethu 163 ngomso. Oogxa bethu baza kuthi izindaba zethu beniphathele indaba ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.